hari kedua pembersihan kali Talut air yang sudah tertanam 5 tahun yang lalu terjadinya gempa Pidijaya. Kebetulan hari ini pemerintah desa telah mengusahakan dan menganggarkan dana dalam rangka pembersihan Talut untuk bisa membuang air masyarakat, sehingga masyarakat tidak susah lagi di kala hujan turun dan tergenang air. Udah desuan, kita yang satu udah peti. Latihan apa itu negeri. Ya. Betul ni ya, anak-anak di nyan, tak anak di dia no.